Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 4 Zen. Nou demar avek bann gran tit. Prezidan Danny Faure, pandan son dezyenm konferans lapres sa lannen, dir ki gouvernman pa pou kontinyen ek proze pour konstri fasilite militer ansanm avek Lenn lo zil Assomption. Bann akize dan ka mert Msye Simon Esparon in pled non koupab ozordi e Lakour Siprem in osi ekout 88 manm ziri ki'n ganny selekte pour sa ka. Motoris lo Praslin i demande ki bann lazans konserne i amelyor kondisyon semen lo sa zil e en group drayver ti proteste lo semen Côte d'Or pour montre zot mekontantman lo sa size move kondisyon semen. E Madagaskar, Prezidan in nonmen nouvo Premye Minis, 6 erdtan apre ansyen Premye Minis Olivier Mahafaly Solonandrasana ti anons son demisyon. Nou aprezan al lo bann detay. Prezidan Danny Faure in anonse pandan konferans lapres ki in fek fer, parey zot ti pe swiv, ki gouvernman pou finans konstriksyon en fasilite pour gard lakot annan en prezans lo zil Assomption, li menm san lasistans Lenn parey ti le ka oparavan. Nou rapel ki ti an 2015 ki Lenn e Sesel ti siny lakor pour Lenn finans konstriksyon en fasilite militer lo zil Assomption. Boner sa lannen, swivan plizyer konsern e mekontantman piblik isi, Lenn e Sesel ti fer serten lamannman dan sa lakor e malgre sa, in kontinyen annan lopozisyon kont sa proze. E dan son konferans lapres, Prezidan Faure in fer resorti ki pa pou diskit sa size Assomption avek bann dirizan Endyen pandan son premye vizit deta ki pou fer Lenn pli tar sa mwan. Dan bidze pour lannen prosenn, nou pou demann Lasanble Nasyonal pour siport gouvernman Sesel, pour nou kapab konstri lo nou menm, lo nou menm, OK? Seselwa. Nou met nou pare pour nou kapab konstri en pti fasilite pour nou kapab ede patrol dan sa area kot i ete, e sa nou a fer li nou menm. I riske pran nou 1 an, 2 an, me selman nou, nou ava fer li lo nou menm. I enportan pour nou kapab fer sir ki nou annan en post lo sa teritwar. E sa i ava swiv bann letid lenpak ki bann syantis i ava fer dan domenn lanvironnman pour ede dir nou ki grander, me mwan mon krwar nou kapab met en pti fasilite laba pour stasyonn nou e pour nou kapab anmenn sa lalit. Me nou a fer li lo nou menm. OK? E si demen bomaten i annan 20 dimoun ki pe ekout mwan, dir, regarde Prezidan, mwan mon ti a kontan join pour mwan laba, napa problenm. E fodre espere i ava annan dimoun ki pare pour osi dir zot ava laba, akoz si i annan ki ti dir zot pare, nou ava regarde. Me selman mon krwar i enportan ki nou pa souzestim bann problenm ki pe annan dan sa parti nou teritwar. Tribinal ki'n ganny apwente pour fer lanket dan konplent lo fason ki Sef Ziz Mathilda Twomey in fer son travay e pran serten desizyon pou konmans ekout sa ka demen. I annan trwa ziz etranze lo sa tribinal rekomande par Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel. Ziz Michael Adams, en Ostralyen, i tyermenn sa tribinal. Lot de ziz i sorti Nijerya e Sidafrik. Travay sa tribinal pou deroul National House dan ansyen lasal Lasanble Nasyonal e i pou ouver pour piblik. Sa ka ti size en kestyon dan sa konferans lapres ki Prezidan in fer la aswar. Kestyon ti akoz ki Sef Ziz Twomey pa'n ganny sispann pandan ki sa tribinal pe fer son travay, parey in le ka avek serten ziz oparavan. Mon pa pou pronons mon lekor lo kondwit Sef Ziz an piblik. Mon'n sinyen lakor plizyer mwan pase pour bann sef, bann lebra gouvernman, pa kritik enn a lot an piblik. E ozordi swar, mon pou respekte sa desizyon. E parey ou konnen, i annan en pwen ki apel ki nou bezwen pa enterfer avek bann striktir anba nou Konstitisyon. Sa tribinal pe konmans son travay. E nenport ler. Donk, annou, ansanm avek mwan, annou swiv prose ki an kour. De zonm ki pe ganny akize pour mert in pled non koupab ozordi. Sa de zonm, enn 49 an e lot 26 an, pe ganny akize pour mert ki ti koz lanmor Msye Simon Esparon. Nou a rapel ki Msye Esparon ti ganny trouve mor dan son lakaz Anse Fort, Pointe La Rue, le 22 Oktob lannen pase. Touzour dan sa ka, ozordi Lakour Siprem in ekout 88 manm ziri ki'n ganny selekte pour sa ka. Bann manm ki ti annan lobzeksyon lo akoz zot pa sipoze ziri ti pe donn Ziz Mohan Burhan zot rezon. Lakour pou pli tar deside lekel ki pou vin bann manm ziri final dan sa ka ki pou konmanse tre byento. Motoris lo Praslin i demande ki bann lazans konserne i amelyor kondisyon semen lo sa zil. Semen Konsolasyon e Anse Possession i parmi de landrwa kot i annan problenm. Resaman, en group bann drayver ti proteste lo semen Côte d'Or pour montre zot mekontantman lo sa size. Move kondisyon semen dan serten landrwa lo Praslin i preokip bann drayver e sirtou zot konsernen avek bann aksidan ki'n arive avek touris kot zot in tonm lot kote semen, e se pour sa rezon ki en group motoris ti'n park lo en kote semen Côte d'Or resaman pour montre zot lakoler. Jinjan Vol, ki travay avek biznes lwe loto, ti inisye sa protestasyon. Praslin transpor i ogmante, toulezour pe antre transpor, touris i lwe loto en kantite, loto nek ki ganny afekte, pa aksidan de loto pe bat ek kanmarad, me plizoumwen loto ki zis sorti off the road, i tonm dan kote semen, annan de zour. Konmsi pour mwan, avan en kliyan i perdi son lavi, mon pe zis sey konmsi apiy en pe. Msye Jean Vol i dir sa problenm i konmans depi lo por, ler kliyan i debarke. Parey nou war deor dan pei nou kanmarad, zoli welcome ou gannyen, be isi nou kliyan i debark dan labou. Napa landrwa pour met lipye dan parking, partou zis labou. Ou pe drive, partou semen, mon pe koz ou par egzanp, la ou pe get dan Konsolasyon, an montan Raffles, partou. Aste en loto maye, ou drive loto, i soft maye, ler ou anmenn Praslin, zis tapaz anba la. Jean-Claude Larue i dir ki motoris i pey road tax e pe demande kote sa larzan i ale akoz semen i kontinyen deteryore. Mon demande a bann dimoun ki per sa bann larzan, ki zot fer avek. Akoz sitan sa ogmante, sa ogmante, sa ogmante, mon war okenn lenportans. I annan okenn lezot landrwa kot ou war i enpitoyab osi? Apre, i annan problenm lanmer, i monte, i degrad semen, delo i mont lo semen la, annan disab, disab i mont lo semen, i anmenn tou sa bann, i fer pran en pe lerozyon kwa, anfet. En mank crash barriers, bokou trou dan semen, mank fasilite parking lo lasose pasaze e por kargo, i parmi serten bann problenm ki propriyeter car hire Anse Kerlan Cars, Stephen Eteve, i dir i alarman. Kondisyon semen pa'n zanmen sanze pour en bon pe letan, i dir, e i azoute ki i pa rapel ki dernyen fwa ki semen Praslin ti ganny en resirfas koltar. Toultan zis zot mete, bouse, pa'n zanmen war en resurface antye. E mwan konman son met, propriyeter Anse Kerlan Cars, mon annan de trwa transpor ki'n tonm anba, e menm landrwa toultan, napa okenn crash barrier ki'n ganny mete, lavi kliyan i an risk. E nanryen pa'n ganny fer, mon'n met sa lo Facebook partou. Bann Pralinwa i annan plizyer rekomandasyon pour bann lotorite. San en group SLTA desann konsernen, vin get en kou nou semen Praslin. Parey menm la, en kliyan si i pe ale pour al tonm la ater la, i ava apiye ek en crash barrier, i a konnen, nou a konnen i annan zis en kote laport, nou ava sanze, i pa desann dan rigol. Be mon ti a kontan zot get ladan en pe pli profon konmsi pour rezoud sa problenm, wi. Mon ti a kontan war, parski mon kapab dir tou departman, PUC, SLTA, lanvironnman, vin en kou Praslin, drive en kou from Anse Lazio, desann ziska dan Mon Plaisir, get en kou tou sa bann keksoz ki zot war dan semen, ki zot war i en hazard pour, pa pour nou, nou konpran en pti git nou semen nou, be selman pour sa bann touris ki pa abitye dan sa kote kalite semen, konmsi ti a bon zot vini, met zot en kou dan sitiasyon sa bann dimoun. Bann protestater i swete ki lazans konsernen i pran aksyon dan en dele letan ki akseptab, sinon zot in dir zot pou repet sa protestasyon ankor lo en pli gro lanpler. Lasosyasyon bann drayver pick-up, zot in dir ki fodre agrandi plis semen pour redwir lakantite aksidan an kontan pick-up. Sa i apre ki lapolis in rikord plizyer aksidan depi ki lannen in konmanse. Lapolis in lans lapel pour bann drayver pick-up respekte lakantite tonaz ki zot pick-up i kapab anmennen. Toulezour, en santenn pick-up i transport bann diferan materyo, parey lapousyer ros, blok ek ros partou dan pei. Reprezantan lasosyasyon bann drayver pick-up in admet ki serten drayver i parfwa desot zot tonaz malgre bann risk. Tou dimoun pe rod fason pour li ganny en pe plis larzan akoz valer transportasyon Sesel. Napa profi, napa okenn profi. En boug i bezwen anmenn en pe plis pour li kapab ganny en keksoz pour li al anmenn se li. I diskresyon sa drayver pour li gete si li i pou kapab anmenn sa load, si pa kapab anmenn sa load. Zafer weighbridge, sa i en lot larzan depanse, dan plas fer weighbridge, met larzan, alarzi semen, grandi semen, rekondisyonn nou bann semen, spesyalman bann kontour. Resaman, in annan enn de aksidan kot pick-up avek materyo konstriksyon in savire. De semenn pase, in annan enn La Misère. Seksyon trafik kot lapolis i enspekte bann semen ki kit enn bann karyer dan pei. Reprezantan lapolis, asistan sirentandan Antoine Nenous, i dir ki tou drayver, enkli drayver pick-up, i devret respekte tonaz ki zot transpor i kapab anmennen. I annan en pe problenm, akoz ler nou vwar pour dir bann transpor, son load i pa lao, son load i en danze pour piblik, i en danze pour bann lezot dimoun ki servi semen, nou pran aksyon. Eski sa semen ki narrow ki fer ou load ou kanmiyon plis? Non. Okontrer, ler semen i narrow, ou devret pe swiv ki lalwa, ou devret pe swiv tonaz ki ou devret met dan ou kanmiyon. Asistan sirentandan Denous in sizere ki bann sistenm ki mezir lakantite tonaz ki en pick-up i kapab siporte, i devret ganny reentrodwir lo semen pour asire ki zot pa desot zot tonaz. I dir sa ava kapab ede ranforsi lalwa ler en pick-up i desot tonaz ki i kapab anmennen. Lo zot kote, bann drayver pick-up pe demande ki bann semen ganny agrandi, parey travay ki'n fer resaman dan kontour Vacoas, ki zis en santenn met pli lwen avek landrwa kot ti annan sa aksidan Fairview de semenn pase. Demen i Lazournen Enternasyonal Lanvironnman e patron lansman proze netwayaz Aldabra, Prezidan Danny Faure, in dir ki annan en menas tre serye ki pe arive Aldabra. Sa se polisyon plastik dan lanmer. Prezidan Faure in dir sa dan en mesaz pour lepep Seselwa alokazyon Lazournen Enternasyonal Lanvironnman ki demen le 5 Zen. In azoute ki menm ki son lakot ek son delo i reste prop, Aldabra in ganny atake. Prezidan in dir ki 200 kilo salte ti ganny ranmase lo lans Aldabra dan zis 3 semenn an Desanm lannen pase. In osi dir ki bann polisyon parey plastik dan lanmer i annan konsekans grav lo lekosistenm, pa zis lo Aldabra, me osi partou dan lemonn. Prezidan Faure in azoute ki polisyon plastik i reprezant enn bann pli gran menas bann losean e ki sa proze netwayaz Aldabra i en solisyon ki devret ganny onore e kontinyen. In azoute ki sa se an rezilta kolaborasyon ant Fondasyon Zil Sesel, SIF, e Liniversite Oxford, dirize par Queen's College. Lansman ofisyel sa proze netwayaz pe fer kot Royal Society of London. Although its shores and surrounding seas remain vibrant with life, Aldabra is under attack. In just 3 weeks in December 2017, 200 kilograms of waste was collected from one beach. The issue that confronts Aldabra is a global one. Marine plastic pollution, the result of the improper disposal of everyday plastic items, from straws to water bottles, endangers the ecosystems of not only Aldabra but the world. Plastic pollution poses one of the biggest known threats to the ocean. It is predicted that by the year 2050, our oceans will have more plastic than fish by weight. The blue economy concept, pioneered by Seychelles, relies on a healthy ocean. Our country needs to tackle marine pollution not only by preventing marine plastic debris, but by increasing our capacity to participate in the circular economy. We need to transition from the current linear system of use and dispose to a circular model where plastic never becomes waste. It requires each and every one of us to rethink how we go about everyday activities and change our approach towards the use of plastic. Dimoun i zet bokou salte dan larivyer e sa i enn bann sours polisyon ki pe afekte kalite delo larivyer. Resers in montre ki annan en serten nivo polisyon dan delo ki kapab danzere pour imen e osi zannimo. A lokazyon Lazournen Mondyal Lanvironnman ki tonm demen le 5 Zen, parey nou'n dir oparavan, bann etidyan letid lanvironnman pe demann piblik pour vin konsyan konsekans zot aksyon. Christelle, Maya ek Annie i trwa etidyan ki pe fer en degre dan lasyans lanvironnman. Konman parti zot letid, zot al pran lesantiyon delo dan larivyer Mon Plaisir, Anse Royale, pa lwen avek landrwa kot zot pe etidye. Premye landrwa kot zot ti pran lesantiyon delo ti anba, obor bann flat, en landrwa kot lakaz in ganny fer tro pre avek larivyer. I ti evidan ki bann desarz sorti kot lakaz i koul dan sa larivyer. En pe pli o, sa group etidyan ti pran dezyenm lesantiyon delo. Laba ti annan bokou plis salte ki ti vizib. Pez sa pti bibit, vitman, vwala. E dimoun ki sorti anler Mon Plaisir, i annan en bin menm la anba, tou keksoz zot zet la. E la en landrwa ki loto i lave. E kantite aktivite in fwa ki i arive la. Alor i en good sign pour nou pran en sample delo la. Sa legzersis i ed nou kapab petet vwar en pe lenpak imen lo nou resours delo. Vi ki Sesel i en pti zil, nou pe fer fas avek bokou sanzman ki pe ganny anmennen avek sanzman klima. E annan bokou proze ki'n ganny met devan konsernan delo. So, sa proze i ed nou idantifye vreman ki lenpak petet bann household i annan lo bann sours delo. Answit, zot ti al dan laboratwar pour teste sa de lesantiyon delo pour konn son leta. An premye, zot ti mezir nivo alkaline ek lasid dan delo atraver en lesel pH. Premye lesantiyon ki zot ti pran, pli ba obor flat, ti mezir 7.57 e dezyenm lesantiyon ti 7.90. Maya Made i dir, vi ki 7 i en nivo normal lo lesel, sa de rezilta i montre ki leta sa delo i lo en nivo akseptab. Rezilta konpare anler ek anba kot larivyer, anler i annan en pti diferans, e mon pe prezimen ki sa i akoz pli o i annan bann lakaz, kekfwa i annan bann desarz, e parey Sir Terence ti'n dir nou boner lo site, i annan bann gravye e sa bann nitriyan i kapab in repoze lo la, e pli ba, kekfwa in repoz pli byen akoz larivyer i desann, li anler i annan plis mouvman ki ler i ariv anba. Me ler zot ti fer tes lo delo trete ki PUC i fourni, son nivo ti pli o, e i mezir 8.60. So, i ankor pasab pour nou bwar sa delo, espesyalman bann dimoun ki servi delo la dan rezyon Anse Royale. Me parey bann lezot landrwa, parey kapab servi bann delo trete lot landrwa, i bon, i ti a bon si nou fer tes pour konnen, vwar diferans, si tou i parey ouswa si i annan diferans. Akoz i kapab annan en ta lakoz, akoz sa i pli o ki parey dan larivyer. Kapab klorin ki zot azout dan delo pour trete, tousala i zwe en rol. Epi parey delo PUC laba anler, i pa vreman ganny kouver avek bann vezetasyon parey larivyer normal. Larivyer normal osi i flow, delo i kontinyen desann, kan sa delo anler PUC i reste lanmenm dan sa catchment area. Lot tes ki zot ti fer, zot ti mezir nivo nitrate. I en eleman ki trouve dan lanvironnman. Nitrate i ganny servi par plant ek zannimo pour zot ganny protein ek amino asid. Nivo ki zot ti teste dan premye lesantiyon ti 0.7 miligranm e lot ti 0.5 miligranm. En nivo ki Christelle Doffe i dir i bon. Me si en zanfan i bwar delo ki nivo nitrate ladan i tro o, la i kapab ganny en problenm lasante ki apel Blue Baby Syndrome, ki fer zanfan ganny en ten ble dan zot kouler lapo akoz napa ase loksizenn dan zot disan. Nou standard level nitrate i 10 milligrams. Si nou sa nitrate i exceed sa 10, savedir pour dir nou delo i contaminated, and sa i kapab koz i annan en disease ki i normalman i atak bann pti zanfan, i apel blue baby syndrome, ki i kapab danzere pour bann manrmay. Demen i Lazournen Mondyal pour Lanvironnman e Maya ek son bann koleg i swete ki tou dimoun i vin pli responsab. Kan i annan dimoun pase pour netway salte, be i annan salte parey nou'n war, nou annan viziter ler i ankor la, personn pa ankor pase pour netwaye, e ek letan dousman dousman i annan ki dezentegre e fer ta polisyon dan bann larivyer, e sa pou afekte nou menm en zour sa. Akoz parey nou konnen avek sanzman klima, e pou ariv en letan kot nou pou napa ase delo pour nou tou, pour nou bwar, menm si ou pou dir lapli pou tonbe, etsetera. Lenformasyon ki sa bann etidyan i ranmase pandan zot letid, zot partaz avek dimoun dan distrik Anse Royale pour zot konnen si zot delo i prop pour bwar. Sa i ganny fer dan bann latelye ki liniversite i fer ek kominote. Minis pour Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Lousteau-Lalanne, in anons bann manm nouvo bord Biro Statistik Nasyonal. Chairman sa bord i Marquise David, lezot manm i Laura Tim, Dick Labonte, Jennifer Jasmin, Brian Comettant, Norman Weber, Trevor Louise, Dokter Justin Valentin e Mary May Léon. Lapwentman bann manm in fini pran lefe depi Vandredi le 1er Zen. Minis responsab pour Finans, Msye Lousteau-Lalanne, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn en private notice question dirizan lopozisyon lo logmantasyon dan pri tiket avyon Mahé Praslin. Msye Ramkalawan pe osi dan tiket avyon, pardon, Praslin Mahé. Msye Ramkalawan pe osi demann Minis Lousteau-Lalanne akoz ki Air Seychelles nepli pe fer transfer medical emergency pour pasyan sorti Praslin pour vin Mahé. Msye Lousteau-Lalanne pe ranplas Minis Didier Doglé ki responsab pour lavyasyon sivil ki pa dan pei. Minis pour Lasante Jean-Paul Adam pou osi dan Lasanble pour reponn diferan kestyon konsernan servis ki son minister i donnen. Lo progranm sesyon Lasanble Mardi e Merkredi, i osi annan kat mosyon, enkli enn pour aprouv bidze siplemanter pour diferan minister, departman e lazans gouvernman pour en sonm pros 219 milyon roupi. E Zedi, Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble pou fer en sesyon apartir 8 er bomaten, e sa sesyon pou an direk lo radyo ek televizyon. Devlop en lapresyasyon pour mo e promouvwar laprantisaz, sa i bi en konpetisyon ki ti'n organize pour bann zelev P5 ek P6 sorti dan tou lekol atraver pei. I fer premye fwa ki sa konpetisyon, ki apel Spelling Bee, i fer lo nivo nasyonal. Sa i en linisyativ Seychelles Centennial Women's Lion Club ansanm avek Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen. Lower. Lower. L O W E R, lower. Correct. Tou partisipan ti ganny 1 minit pour eple en mo. Sa konpetisyon ti fer yer apremidi kot bann manm ziri ti ziz bann partisipan. I ti deroul an kat faz, premye ek dezyenm ti eliminasyon, apre semifinal ek final. Apard lekol Leta, Independent ek International Schools ti osi partisipe. Atraver sa konpetisyon, sa 52 etidyan P5, P6 in ganny sans anrisi zot vokabiler Angle. I enportan ki nou kapab donn bann zanfan bann sans pour montre en pti pe ki mannyer pour pronons bann mo, ki mannyer pour servi bann mo an Angle. Apre, at the same time, pour improve en pti pe zot vokabiler, akoz vokabiler Angle i annan sitan, sitan kantite mo. E at the same time, i fer zot explore en pti pe sa langaz Angle an zeneral. Technic. T E C H N I C. Technic. No, the word is technique. That is incorrect. Apre bann faz eliminasyon, ti annan selman 17 etidyan ki ti ariv dan semifinal, kot la bann mo ki zot ti gannyen pour eple ti vin pli difisil. Sete etidyan Independent, Belo ek Anse Boileau ki ti reisi ariv dan final. Trwazyenm plas ti ranporte par Ellie Loiseau, en etidyan Independent School. Because I like to participate in competitions. A bit hard. Everyone knows practice makes perfect. And I practiced a lot, so I got quite a few words correct. Navin Volcere, sel garson pou ariv dan final, ti ranport dezyenm pri. I dir ki se lanmour ki i annan pour li ki'n fer li kapab eple byen. Mwan, mon fer mon practice e mon lir bokou. Mon konn donn mo pour nou kapab aprann byen lekol. Okay, your word is enchantment. Enchantment. E N C H A N T M E N T. Splendid. Avek mo enchantment, Chloé Anta sorti lekol Anse Boileau ti ranport pri pour etidyan ki'n eple pli byen. Chloé i dir ki menm si i ti per lo konmansman, se gras a repetisyon ek sipor son paran ki'n reisi sorti venker. Mon ti vreman fyer. Mon kontan lir. Prezan, mon annan ankourazman pour mon lir ladan. Toulezour mon ti lir 10 mo, apre mon ti eple li. Vi ki bann etidyan, espesyalman bann ki dan lekol Leta, i aprann trwa langaz, kordinater sa levennman i dir ki depandan lo devlopman sa konpetisyon, zot pou get dan posibilite pour organiz enn kot zanfan pou kapab eple dan tou le trwa langaz, Angle, Franse e Kreol. Ti annan sa demars pour zot fer en spelling bee competition an nou trwa langaz ki nou servi nasyonalman. Me selman nou, akoz the fact ki Women's Lions Club ki inisye li, nou'n fer li dan langaz Angle. Me selman i annan sa loportinite pour nou fer li dan sa trwa langaz pli tar. Me selman sa i depan ki mannyer sa konpetisyon i devlope over bann lannen ki pe vini. Si tou keksoz i mars byen, sa konpetisyon spelling bee i ekspekte vin en aktivite anyel. C R E P T, crept. Prezidan Danny Faure in felisit nouvo Premye Minis Lespanny, Pedro Sanchez, lo non gouvernman ek pep Seselwa. Dan son mesaz, Prezidan in fer remarke ki Lespanny ek Sesel in partaz en long zistwar korperasyon ki ava petet ganny ranforsi pandan manda Premye Minis Sanchez. In osi note ki nominasyon Premye Minis Sanchez i demontre konfyans ki pep Espanyol i annan dan son kapasite pour diriz Lespanny par lao son bann defi. Vwala, se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.